Mia patrino kaj mi havis malbonan rilaton kreskantan. Ŝi estis alkoholo, multe drinkis. Mia patro forlasis ŝin kiam mi aĝis 4, kaj ŝi eltiris sian koleron kontraŭ mi. Tio komenciĝis per vorta misuzo, sed dum mi maljuniĝis, tio fariĝis fizika. Ŝi ĉiam neis siajn misfaraĵojn. Eble ŝia kronika ebria stato forviŝadis ŝian memoron, sed io diris al mi ke ŝi tre bone sciis kion ŝi faris. Dum mi kreskis, la batado iĝis kutima kaj pli severa. Ŝi nomis min mensogulo kiam mi alfrontis ŝin kaj akuzis min per elpensado de rakontoj por atento. Iam ŝi enmetis min en psikiatrian hospitalon, konvinkinte ilin ke mi mem vundis. En la momento kiam mi diplomiĝis, mi translokiĝis. Mi neniam edziĝis aŭ havis infanojn. Mi pensas ke mi havas ian cikatron en tiu senco. Sed mi kontentas sola. Do vi povas imagi kiel mi sentis, kiam mi ricevis vokon el nenie de mia onklino. Lauro, via patrino vokis min. Ŝi diris al mi ke ŝi estas diagnosita kun Alzheimero. Ŝi bezonas helpon. Mi mokis. Mia onklino petegis min. Lauro, ni estas ŝia sola familio. Mi mem ne povas zorgi pri ŝi. Krome mi devus ŝanĝi mian tutan vivmanieron. Ni ne havas la mondkondiĉon por maljunulejo. Mi petegas. Mi kontraŭbatalis, sed fine mi cedis. Estis jaro da zorgado pri ŝi. Ne estis tiel malbona komence. Ŝi estis nekutime dankema, sed ĉio malboniĝis rapide. Kiam vi havas familianon kun Alzheimero, la plej bona kion vi povas esperi por tiu estas ke tiu fariĝu agrabla demenculo. Tio ne okazis al mi. Kiam ŝi ĉesis rekoni min, ŝi kriegis vidinte min, nomante min aĉaj aferoj. Tio rapide fariĝis fizika. Pugnobatoj ne faris grandan aferon en ŝia aĝo, sed ŝi eksciis ke ĵeti teleron aŭ bovlon faris. Ŝi ŝatis ĵeti aferojn kaj veki min meze de la nokto per siaj manoj ĉirkaŭ mia kolo. Kion mi faru? Retenu 80-jaran virinon, rebati ŝin? Mi nur eltenis tion. Antaŭ semajno, mi devis alporti ŝin al hospitala krizĉambro. La kuracisto diris ke estis koratako. Ŝi bezonus gravan operacion por postvivi. En ŝia aĝo, tamen, la riskoj estis pli grandaj ol la avantaĝoj. Mi sentis min kulpa por esti tiel trankviligita. Pasis nur kelkaj tagoj por ke ŝi tre malboniĝu. Ĉi matene, la kuracisto diris al mi diri mian lastan adiaŭon. Mi tenis ŝian manon, dum ŝia spirado iĝis pli peniga. Lauro, ŝi flustris. Estis la unua fojo ke ŝi rekonis min post monatoj. Larmoj plenigis miajn okulojn. Mi havas ion por diri al vi, ŝi diris malforte. Mi estis konsternita de la stabileco en ŝia parolado. Ŝi rigardis min rekte en la okulojn. Neniu iam mai diagnosis min kun Alzheimero. Mi nur ŝatas batadi vin. Ŝi enspiris la lastan fojon kaj fermis siajn okulojn. Vi scias pri tiuj ĝemeloj kiuj vi vidas en filmoj kaj televidaĵoj. Tiuj kiuj iras kune kiel plej bonaj amikoj, farante petolojn al sia familio, havante domfestojn ĉiunokte. Nu, tio estas amaso da sensencaĵo. Mi estis sufiĉe bonŝanca por kreski kun ĝemelo kiu malamis mian ekziston. Eĉ kiam ni estis infanoj, Mariso ne ŝatis min. Ŝi skribaĉis la murojn kaj kriis al mia patrino ke mi kulpas.
Poste pasigis la reston de la tago ne parolante al mi. Ciam mi estis en mezlernejo, mi gajnis la unuan pozicion en poesia concurso, kaj ŝi provis konvinki ĉiujn ke mi montris ŝian laboron, kvazaŭ ĝi estis mia. Mi aĝas 10 nun, kaj mi ne povas imagi vivon, kie mi estas libera de ŝia mistrakto. Hodiaŭ mi vere bezonas ke ŝi lasu min sola. Mi havas intervjuon por laboro ĉimatene, kiun mi treege volas. Estis de fora laboro por konata marketika firmao, bona salajro, fleksebla horaro kaj ŝancoj por progresi. Kiam mi rakontis pri tio al Mariso, ŝi ŝajnigis oscedon. Enuige, nun mi devos rigardi vin gluita al komputilo la tutan tagon. Kiel vi volas laboron? Ŝi diris. Iu devas fari monon ĉi tie, mi respondis. Mi estis duonvoje tra mia intervjuo, kaj aferoj iris bone. Mariso estis ĝuste apude, provante distri min per stultaj vizaĝoj. Mi fikse rigardis la ekranon, dum la intervjuanto daŭrigis siajn demandojn. Ni finis la intervjuon, kiam mi estis interrompita de la sono de Mariso laŭte oscedanta, kriante la nomon de la intervjuanto. Pardonon, Britinejo, ĉu estas io kun vi tie? Ĉi tio estas tre malkonvena. Mi metis mian manon sur la buŝon de Mariso, sed ŝi eltiris ĝin kaj ekkriis pli laŭte. La intervjuanto kapneis. Mi bedaŭras, sed mi ne pensas ke ĉi tio taŭgos. Mi ja miris kun nia intervjuo, sed ŝajnas ke mankas al vi la profesieco kiun ni serĉas. Havu bonan tagon. Li finis la vokon. Mi apenaŭ povis pensi. Mi kaptis la tondilon de la tablo kaj pikis la okulon de Mariso. Ŝi provis krii en doloro, sed mi trapikis ŝian gorĝon antaŭ ŝi havis la ŝancon. Ŝia ĉemizo ruĝiĝis, dum mi trapikis ŝin denove kaj denove. Mi malamas vin! Mi kriis, enigante la tondilon profunde en ŝian abdomenon. Kiam ŝi ĉesis moviĝi, mi faligis la tondilon, mia korpo ankoraŭ tremanta. Dum tiu mallonga momento mi estis en paco. Sed poste tio finfine trafis min. Granda doloro venanta el mia interno. Mi sentis venon. Pro la maniero kiel ni estas kunigitaj, ni kunhavas multajn esencajn organojn. Mia edzino kaj mi estas tre malsamaj homoj. Ŝia delikata, zorgema naturo ĉiam kontraŭis mian maldelikatan kaj adrenalinaman vivstilon. Ŝi sufiĉe malsovaĝigis min, sed homoj ankoraŭ komentas ke ni estas la difino de kontraŭuloj alteriĝas. Kiam mia edzino anoncis la gravedecon, niaj familioj vetis pri de kiu li deprenos. Mia edzino kaj mi preĝis ke li deprenu nur iom de la trajtoj de ni du, ĉar verdire niaj fortaj personecoj havas siajn mankojn. Ŝi estis perfektisto, kaj mi estis problemkreanto. Kiam mi unuafoje tenis Haydenon en miaj brakoj, mi sentis parton de mia koro plena, kiu mi eĉ ne sciis ke ekzistas. Mi ne ĉiam estis la prizorgemulo, sed Haydeno desirigis min esti. Ne daŭris longe por Haydeno montri sian personecon. Li estis senzorga, aventurema, bruema kaj sarkasma. Estis klare de kiu li deprenis. Ĉiu nomis lin Mini, mi. Mia edzino rulis la okulojn ĉiufoje kiam la komento estis farita. Mi povis diri ke ŝi estis tre ĵaluza, kaj estis kvazaŭ ŝi kolerigis kontraŭ mi pro tio. Kiam Haydeno aĝis 8 jarojn, li jam havis timigan nombron da miaj trajtoj. Mi volas diri, estas vere timige. Liaj kondutoj, liaj interesoj, lia pensmaniero
Li argumenta stilo, estis quasi li estis reincarnigio de mi por la malestimo de mia edzino. La vera timiga parto estis la rapidezzo cum kiu Haydeno ekhavis miajn traitojn. Li estis jam refaranta miajn problemajn kondutojn. Elstelirado, reparolado, malzorga petolo, eĉ iom da ĉikanado al siaj amikoj. Eĉ mi ne komencis tiel agi tiel frue. Tio pli malboniĝis. Mi vidis lin pafi sciuron per aerpafilo, kaj poste strangoli ĝin ĝis ĝi ĉesis moviĝi. Semajnojn poste, ni trovis nian katon apenaŭ moviĝantan, kovritan en sango, en la dormoĉambro de Haydeno. Pasinte monate, ni faris patrofilan fiŝkaptan vojaĝon. Li metis fiŝhokon en mian ŝuon. Ĝi trapikis ĝuste tra mia kalkano, kaj li insistis ke tio estis petolo. Li ne estus tia se li ne estis tiom simila al vi. Mia edzino kriis al mi. Ŝi estis prava, multe pli ol ŝi sciis. Sed, tamen, mi ne pensis ke tio okazos tiel baldaŭ. Mi ne komencis stranguli bestojn ĝis mi havis almenaŭ 16 jarojn. Mi sciis kio venus post kiam la bestoj kaj petoloj ĉesis kontentigi la volon. Mi sciis kion li vere sopiris, ĉar estas kion mi sopiras. Con la tempo, mi lernis kiel regi miajn volojn, sed Haydeno aĝas nur ok, impulsregado ne ekzistis en li. Nur tempo povus diri en kion li fariĝos. Ne estis riparo. Mi rigardis la okulojn de Haydeno, enlitigante lin. Mi preĝis ke mi vidu ion en ili, sed ĉio kion mi povis vidi estis mallumo. Li tordiĝis nur iomete, kiam mi tenis la kusenon sur lia vizaĝo. Mi nur deziris ke li estu iom pli simila al sia patrino.